Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrari wa anwari fid dharaini. Fa idza ajraita hadhil adhkara wa nahwaha wa wajabta 'alaiha bi taqriri wa tamrini fa inna dhalika sayhawinu 'alaika idza kanat laka himatun wa jitihadun zamanan ghaira tawilin. Fa'idha ajraita mongko nalikane nglakoni sira hadhil azkar ing ikilah pira-pira pekeling wahalan sekadane azkar wajib talam tepi sapa sira alaiha ing atase azkar wa ditakriri kelawan bulan-bulani wa tamrini lan biasa akan fa inna dzalika mongko sak temene mongkono ajraita hadil adkar sayuhawinu mongko bakal gampangake apa zalik alika ing atase sira idza kanat nalikane ana iku laka keduwe sira apa hindun sejaluhur wajah dihadun dan teman-teman zaman ing dalam mongso wairo tomidin kan ora suwe walaupun dapat talon nyekti teman-teman wis nolak sira nglewati sira hadil awali do ing ikilah pira-pira pangaling-aling rintangan al arba'ata kang papat anak sika saking awak dhewe sira wa kufita lan jan cukupi sira mu'nataha ing ragate hadil awarid itu kemarin menyangkut 4 hal ya. Rezeki, kemudian akhtar atau bisikan-bisikan hati, kemudian masaib atau musibah-musibah, dan anwa'ul qada berbagai macam takdir Allah. Jadi kalau kamu mengulang-ulang ingatan ini, mengulang-ulang pesan ini, terutama ketika menghadapi hal-hal yang tidak sesuai dengan harapanmu, entah berkaitan dengan rezeki, berkaitan dengan bisikan hati, atau berkenaan dengan musibah maupun juga takdir Allah yang dirasa tidak cocok, diiling-iling ya seiring yang di atas itu. Ala ya ayyuhal mar'ul ladil hammu bihi barah idza staddat bikal usra fafakir fi alam nasrah fa usrun baina yusraini idza qarar tafakrah. Wahai orang, apabila sedang susah, apabila kamu sedang sangat susah, sangat galau, dan ketika semakin sulit beban yang kau pikul, maka ingatlah atau pikirkanlah dalam surat An-Syarah Al-Nasrah disebutkan di situ fa usrun baina yusrain fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Nah, al-usru di situ menggunakan ma'rifat fa inna ma'al usri inna ma'al usri. Kaidahnya kalau ma'rifat diulang itu berarti ma'rifatus tsaniyah itu adalah ma'rifatul ula. Jadi lafaz yang kedua itu adalah bentuk lafaz yang pertama. Artinya usr di situ fa inna ma'al usri dengan inna ma'al usri itu adalah maknanya kesulitan yang satu. Lalu kemudian kaidahnya yusron apabila nakirah itu diulangi berarti asani ghairul awal. Nakirah yang kedua itu bukan nakirah atau berbeda dengan nakirah yang pertama. Berarti lek ngono fa usrun baina yusra ini. Jadi satu kesulitan itu di antara dua kemudahan. Nah, ketika kamu mengulang-ulang ini ya fafrah, maka bahagialah kamu. Karena setiap ada kesulitan pasti Allah akan menjanjikan tidak hanya satu kemudahan tapi dua. Nah, ketika kamu sudah mengingat ini, ya, maka akan mudah apapun keadaan yang kamu rasakan dan tidak akan lama susahnya.
Dan kamu nanti akan bisa melewati keempat rintangan itu berkenaan dengan rezeki, bisikan hati, musibah maupun takdir. Dan kemudian wasir talan ono siro indallahi dalam sandingi Allah iku minal mutawakkilina setengah sangking biro-biro kang tawakal al mufawwidina kan padha masrahaken kabeh arodina kan padha ridho kabeh biqodoi kelawan pesteni Allah asabidina kan padha sabar kabeh ala balai si jupone Allah wa kasalta lan wis ngasalaken sira linafsika maring awak dhewe sira rahatal qalbi ing kepengake ati wal badani lan awak fi dunya ing dalam dunya wa azima thawabi lan ngasilaken sira ing gedene ganjaran wa dukhra lan simpenan atau wa dukhri ya ai wa azima dukhri gedene simpenan fil uqba ing dalam akhirat wa jalilal qadri lan agungi pangkat wal mahabbati lan mahabbat inda rabbil alamin ing dalam sandinge pangeran alam kabeh. Kaya jitani mongko dadi kumpul laka maring sira apa khairud daraini kebagusan dunia akhirat. Batas taki mulan dadi jejeg laka maring sira apa tariqul ibadati dalane ibadah. Idla aika krana ora ana barang kang aling-aling iku maujud wala syagilah. Lan ora ana perkara kang nungkulaken iku maujud. Wa kuntalan ana sira hina idzin ing dalam nalikane tastaqimu laka tariqul ibadah atau takok faiditami ulaka faidid dunia kan iku kot kotok ta teman-teman wis megot sira hadil aqabata ikilah rintangan ikilah undaan ya kan atau pos ya kan al usra ta kang angel wallahu tawi Allah taala iku al mas'ulu zat kang den jaluki pitulung ayumida ing yen to nulungi sinten Allah ka ing sira wa iyalan ing kita ya husni taufiki kelawan bagusi pitulungi Allah fa innal amra mangko sak temene perkara kullahu ya sakabehane amr iku biyadi ing dalem kekuasaane Allah wa huwa utawi Allah iku arhamur rahimina paling welase pira-pira zat kang welas wala haula lan ora ana daya iku maujud wala quwata lan ana kekuatan iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-aliyyil azim. Jadi intine menghadapi semua cobaan baik itu masalah rezeki, masalah takdir Allah, jodoh dan lain sebagainya. Ini ya jalan satu-satunya adalah dengan ilmu. Ilmu sing kados napa? Ya ilmu tentang hakikat bahwa semuanya itu adalah pemberian Allah. Rezeki itu adalah takdirnya, kepastiannya Allah. Tidak bisa kita rubah, kita tidak punya kekuasaan, tidak punya kekuatan untuk merubah. Maka pilihannya sampean gak cocok, sampean sambat, gak oleh rezeki, wis kena musibah, tambah-tambah dosa, atau pilihannya sampean sabar, bahkan diniati dengan niat yang baik sehingga ujian dunia itu akan menjadi pahala. Nah, jadi kalau Anda paham akan hal ini maka akan mudah, baik itu nanti masalah rezeki, masalah duniawi ya secara umum ya, masalah anak, pasangan dan lain sebagainya, masalah musibah, misalkan kemalingan, kecelakaan, tabrakan, lara utun, maupun juga adalah takdir Allah yang dirasa tidak sesuai dengan kehendak kita. Nah kemarin itu kan ada suatu nazam yang sangat bagus ya maknanya. Itu ya di atas itu ya. Fala allama yakhshahu laisa kainun wala allama tarjuhu laisa yakunu. Nah, itu. Jadi fala allama takhshah laisa bikainin. Jadi mungkin saja apa yang kamu khawatirkan tidak pernah terjadi. Wong susah, wong kakean pikiran itu saja nih ya, karena wedi mikirnya sesuatu yang belum pasti terjadi. Dan bisa saja memang tidak terjadi, jadi tuas mikir. Sebenarnya wala allama tarju laisa yakun.
dan mungkin saja apa yang kamu harapkan juga tidak terjadi. Maka yang apa ya wis yang paling gampang wis pasrah nang ngene Gusti Allah. Maka disebutkan wa taqulu li nafsi, katakan kepada dirimu, la yusibana illa ma maulana wa maulana, bahwa tidak ada yang menimpa kita kecuali yang telah ditetapkan oleh Allah. Wis kana gunane. Sehingga yang apa ya pilihane iku mang sambat gak terima meludah ke langit, yang mana ludah itu akan kembali ke muka kita sendiri. Atau ya wis menundukkan kepala saja, menari di tengah dindingnya hujan, dinikmati. Wis. Al-babul khamisu fil aqabatil khamisah wa hiya aqibatul aqabatul bawa'id. Al-babu tawibab al-khamisu kang nomor 5 fil aqabatil khamisatu. Iku ing dalem pos al-khamisatu kang nomor 5 wa hiya utawi aqabatul khamisah iku aqabatul bawa'id. Pose pira-pira perkara nangeaken, perkara yang memotivasi atau dorong. Jadi setelah sebelumnya adalah tentang awarid ya, bab yang menerangkan tentang perkara-perkara yang menghalangi ya. Ada sebelum itu ada namanya aqabatul ula, itu adalah mengenai ilmu. Aqabatul tsaniyah mengenai taubat. Aqabatul salisah itu tadi mengenai awaid tadi. Kemudian ada lagi awaid itu dunia, makhluk, setan dan nafsu. Kemudian berkaitan juga dengan anggota badan yang 5, mata, telinga, lisan, hati, dan perut. Kemudian aqabatul arabiah adalah awarid, perkara yang datang baru, yang ini juga mengganggu, menghalangi kita. Masalah rezeki, masalah bisikan hati, nah ini sering bisikan hati, moro-moro kerentak sehingga kena. Dan ya semacam ini wajar ya, setiap orang itu pasti ono jenenge kondisi. Maka disebutkan ya dalam Al-Qur'an itu wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Jadi memang Nabi Yusuf sendiri berkata dalam Al-Qur'an itu wa ma ubarri'u nafsi, tidaklah aku berlepas diri dari nafsu. Artinya ya ini semua ya ada andilnya. Innan nafsa la'ammaratun bisu', sesungguhnya nafsu itu pasti akan memerintahkan kepada perkara yang buruk. Illa ma rahima rabbi, kecuali yang diridhoi oleh Allah. Kecuali yang diridhoi oleh Allah. Maka ya setelan pabrik dari Allah sana, bahwa nafsu kita pasti akan mengajak kepada perkara yang tidak baik. Maka yang apa ya itu memang caranya ya, dipikir-pikir teman. Jadi ya kuncinya ada di ilmu. Dan ilmu ini bukan ilmu yang kemudian Anda pelajari di majelis-majelis ya. Ini lebih kepada ilmu lakon. Karena kalau secara teori yang mungkin sampean sudah lebih paham, sudah pernah belajar. Kudu sabar, kudu ridho, kudu ikhlas, macam-macam itu terus tahu dulu. Tapi secara praktek lah ini berbeda. Maka ini perlu ilmu, sehingga ilmu tadi yang membimbingnya. Karena kenyataannya ada orang yang berilmu tapi ya tetap saja ilmunya tidak bermanfaat bagi dirinya. Ana wong ceramah masalah nyolong itu dosa, dia korupsi. Ana wong ceramah mengenai berbuat baik kepada keluarga, dia dilaporkan bojone nang polisi KDRT. Nah, macam-macam. Artinya ya ilmu yang tidak berjalan, tidak sesuai dengan amal ini bukan objeknya. Jadi objeknya adalah ya ilmu yang sesuai dengan amaliyah seseorang tadi. Jadi butuh dipadana. Kemalaika nulin tepono sira ya akhi. Hei bro, bisa iri kelawan lumaku. Idza staqama nalikane jejeg laka maring sira apa atoriku dalani. Wa sahulat lan gampang apa asabilu dalani. Wartafaat lan ilang apa al awa iku pira-pira barang kang ngalang-alangi. Wazalat lan lingsir apa al awar itu pira-pira perkara kang anyar teka. Walayah sululan ora hasil laka maring sira apa asairul lumaku al mustaqimu kang jejeg illa bistisaril khaufi, kejaba kelawan ngrasa wedi, waraja ilan ngarep-ngarep rahmat. Kemudian wahai saudaraku, hendaklah kamu berjalan terus ketika kamu sudah bisa istiqomah dan jalannya semakin mudah bagimu, dan ketika sudah penghalang maupun rintangan itu sudah tersingkir dari jalanmu,
Nah, tetapi hal ini tidak bisa untuk bisa istiqomah kecuali dengan merasakan rasa takut dan rasa harap-harap. Waltizamiha lan netepine khauf lan roja. Haqqahuma kelawan hae khauf lan roja ala haddihi ma ing atase pelanggarane khauf dan roja. Amal khauf wa utawi khauf fa innama yajibu mengko iku angin pestine wajib apa iltizamuhu netepi khauf li amrayni karena perkara loro. Jadi khasnya Imam Syafi'i dalam kitab ini ya mesti memberikan dua alasan. Jadi setiap orang yang sudah terbebas dari belenggu nafsu, belenggu duniawi, belenggu makhluk, ya, belenggu setan, kemudian sudah menjalankan tadi hukuman, sehingga kemudian dia sudah merasa ringan dengan segala macam ujiannya, maka ya hendaklah kamu istiqomah. Tetapi istiqomah ini tidak akan tercapai kecuali kalau kamu bisa membangkitkan rasa takut dan rasa harapan, rasa berharap. Adapun rasa takut ini perlu untuk dipupuk, perlu untuk dibangkitkan karena ada dua alasan. Yang pertama azajru anil ma'asi, nyegah saking pira-pira maksiat. Fa inna hadhihi nafsa mengkosak temeni kila nafsu al ammarata kang akeh perintahe bisu kelawan Allah iku mayalatun condong, untuk akeh condongi, to nemen condongi ilasyari maring kaalanan, tomahatun akeh dorongi ilal fitnah di maring fitnah. Fala tantahi mengko ora leren apa nafsu illa andalika sangi mengkono amara bisu illa bitakhwifin kejaba kelawan meden-medeni adimin kang agung wa tahdidin lan meden-medeni baligin kang nemen walaisat lan ora ana apa nafsu ya nafsu iku fitabiha ing dalem watake nafsu iku horotan merdeka ya humu kang nejo ing nafsu apa al wafa unuhani wa yamna'u lan nyegah ha ing wafa apa al haya'u wedi anil jafa isan al haya'u apa isin anil jafa isan ing wangkot innama hiya kama qala ra'yu. Jadi maka kamu harus merasa takut sekaligus juga merasa berharap. Adapun rasa takut karena dua alasan. Yang pertama agar kamu itu tercegah untuk melakukan maksiat. Karena nafsu itu pasti akan menyuruh untuk melakukan perkara-perkara yang buruk dan condong kepada keburukan. Dan juga haus akan fitnah. Artinya sering melakukan hal-hal yang ini di luar logika. Karena memang kecenderungan nafsu untuk berbuat yang melanggar aturan. Maka hal itu tidak bisa kamu hentikan kecuali dengan takhwifin azim, dengan menakut-nakuti yang sangat keras. Makanya tidak ada dalam wataknya nafsu itu kemudian merdeka, dibebaskan, sehingga kemudian dia bisa menepati janjinya. Dan juga tidaklah dalam tabiat nafsu itu bisa tercegah dari rasa malu, dari tidak direken itu, tidak dihiraukan. Semestinya ini adalah seperti ucapannya seseorang, al abdu yuqra'u bil asa wal hurru takfihil malamah. Al abdu yuqra'u bil asa, hamba itu dipukul dan pukul, iku yukra'u dan pukul bila asa kelawan tekan atau tongkat. Wal hurru lan utawi merdeka iku takwi nyukupi he hurru apa al malatu penyacat. Nah sebagaimana dikatakan syair ya, hamba itu tidak bisa tunduk kecuali
dengan dipukul. Lah orang merdeka cukup baginya untuk tunduk dengan cara dicaci saja, dihina saja. Ini kalau orang yang merdeka, artinya orang yang merdeka pikiran dan badannya. Bila sik badannya ya sik rupa kaula lah ini oleh. Wa tadbir utawi ngatur fi amriha ing dalam urusane apa iki lucu. Nafsu iku antakroa yen to nduduk sapa sira ha ing nafsu abadan ing dalam seawalas salamas bisa uti takhwifi kelawan pecut kang medan-medani kelawan pecut medan-medani kelawan ucapan wa fi'lan lan penggawean wa fikran lan pikirane wa nahwu ma dzukira lan sepadane perkara dzukira kang den tutur apa ma an ba'di sholihin sange sebagiane bira-bira wong kang saleh anan nafsu sak temene nafsune iku da'atuhu ngajak-ngajak apa nafsuhu ing wong ila maksiatin maring maksiat pantolaka mangko budalan sapa wong wa naza'alan nyopot sapa wong siaba ing bini wong wa ja'alan tumandang sapa wong bitamrinin kelawan ulangan fi ramdha Firamda ing dalam bumi panas wa yaqu lulan ngucap di nafsihi maring awak dhewe ne wong Dzuki fanaru jahannama asyadu harron min hadi Dzuki ngrasakna sira fanaru jahannama maka utawi neraka jahannam ya Allah iku asadul we banget apane hurron harron ya harron panase min hadisan ikilah romdo lah kemudian mengatur nafsu ini agar tunduk seperti budak tadi dipukul itu bagaimana maka takutlah dengan pukulan-pukulan yang takhwif yang medan-medeni itu ya medan-medeni baik itu secara ucapan maupun perbuatan maupun pikiran sebagaimana yang disampaikan oleh bahwa dirinya membalik haji. Allah. Alhamdulillah. Fanaru jahannam mangko utawi neraka jahannam iku asyadul luwih banget apane haron panase min hadis sang iklan rondo. Ai jifatal laili ing dalem batangi wengi bataratan bin nahari lan makruh ing dalem rina. Asani utawi kang ngepindo iku layak jibu bi taati ora gawok bi taati kelawan pira-pira ketaatan payah lika mongko dadi sebab rusak. Kemauha balik bidzami kelawan Allah lima walai bilan cacat wa naksilan kurang atau nyudo bima kelawan perkara fiya kang tetep ing dalem nafsu minal aswa saking pira-pira perkara Allah wal auzari lan pira-pira dosa allati fiha syirta durbal akhtar wa nahwu dzalika Wasani utawi kang nomor loro iku la ya'jubu kene. Ora gawok sapa abad bi taat kelawan pira-pira taat fa yahlika. Fa yahlaka mung wada rusak. Kaliya kema'uha. Bidzami kelawan nyajat wala cacat wa naksilan kurang. Bima kelawan perkara fiya kang tetep ing dalem. Mil aswa sang pira-pira perkara Allah wal auzari lan allati fiha durubul akhtari utawi pira-pira warnane kuatir wa nahu dzalika lan sabene durubul akhtar
Wa zalika utawi mengkono-mengkono kae kunahu madzukira. Sebani perkara kang den sampaiaken anin Nabi sange Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala lau anni wa Isa ukhidha bina apa iki? Ukhidna bima kasabta. Bima kasabat hatani la'udzibna adzaban lam yu'adzabhu ahadun minal alamin. Okay. Dari Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, seandainya aku dan Isa itu ukhidna bima kasabta, bima kasabat hatani. Allah. Allah. Tidak lima. La'udzibna mangko yakti dan siksa kita adzaban lawan siksa lam yu'adzibuhu. Kang madani siksa. Soal semua. Wa asyara lan awe syara sinten Nabi bi usbu'i kelawan driji lorone. Wa Hasan saking Imam Hasan Al-Basri annahu kana yaqulu ma ya'manu ahadan ayyakuna qad ma tanfaq. Ya Allah. Ini mah hilang-hilangan. Ma ya'manu ahaduna yakuna qad asaba zamban fatubiqa babal mufradah durahum fa hiya ya'malu. Ya Allah. Annahu kana yaqulu sinten dawuh sinten Imam Hasan ma ya'manu ora slamet sapa haduna salah sijine kita ayakuna yen to ana iku kot asoba teman-teman zamban fatobika babul maghfirah lawangi pangapura dunahu sak liyane fawa ya'malu fi ghairi ma'malin kamu catat bener ya. Wa ya'malu tak temene ahad ku ya'malu lakoni sedene had fi ghairi ma'malin ing dalem saliyane nggon amali. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.